Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца второй тайм дӀайолаелла. Первый тайм 1-1 хилла. ТӀаккха юха КӀай духар духаран хьеший бу. Аюьтар Баьццара духар духарнаш Тевзан команда ю. По своей, Рамзан, по своей. Опа! Ма къамел, жёлтый дайте, судья, жёлтый. Ла, ма до, жёлтый ло. Жёлтый ма ло, синий ло. Ва дӀало, жёлтый. Контакте ла а догӀун, дӀакхета еза шадбуьрг. ТӀах хьалаца еза. Штрафной яра цигахь догӀун дуьххьара. Выбрасывание хилла. Ай, Хорош, мама, хорош, мама. На дальнюю. Давай, давай, давай. Давай, тӀепхил, тӀепхил. Матрёшка! Первая деа игра, дӀадаьлла далар, ведар юха дехьа мер орсу. Давай, давай, давай. Давай, оставим. Давай.